Nale guy bathi, nale guy, it's your boy Bonolo Nolithanda. Buloko ngesiZulu. Nali maZulu. Yo, namhlanje ngavuka ngayogijima. Ngabuya, mangibuya kayenza slow mac, kayenza ka komiki ya ka Carol Boys. Carol what? Boys. Ngwanyana o tsupula melomo. Ngiyithanda kakhulu isitshong tea. Makiceda ngayenza dandelion. I-dandelion ayisizi, isiza ngokukhuli, ayisizi kasilo. Angithi lina linisendela ma-DM, lithi licela ukuthi ngilithengisele dandelion ukuthi nikhulise. Ayikhulisi lutho. Lana bese ngifila kahle, ngiyabona ukuthi yawa ngiyaphela, ngiyabona ukuthi le mara waphela iye i-vanilla matcha. Angeke liyazi lina. Manje lana bese sekubuya emsebenzini, ngisebenzisa lo ubupi lo bo balepure sorghum. Lithenge bona malifuna ipapa elinje eli-brown. Ipapa lona liyangihlula kakhulu, but ngiyazama wangusha. Eish, kuyatolisa, kuyatolisa maZulu, ke tlo.